Ludzie głodni są na świecie, ludzie głodni są na świecie. Wszyscy dobrze o tym wiecie, wszyscy dobrze o tym wiecie. Ja jedzenia nie marnuję, ja jedzenia nie marnuję. Zawsze myślę, co kupuję, zawsze myślę, co kupuję. Liczę, sprawdzam, kalkuluję, liczę, sprawdzam, kalkuluję. Rozsądnie inwestuję i rozsądnie inwestuję. Dzięki temu pomóc mogę, dzięki temu mogę innym ludziom i przyrodzie, innym ludziom i przyrodzie.